Pano ndi pa Nyasa VoiceBox. Cholinga chathu pano ndi kupereka mpata kwa Amalawi osiyanasiyana kuti azitha kupereka maganizo awo pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu Malawi. Ife pano sitimasankha chipani, sitimasankha mbali ya ndale. Timamulola kuti wina aliyense pano abwere adzakometsere mbali kapena chipani cha ndale chimene iyeyo amachikonda ku mtima kwake. Ndiye pano tabwera ndi mkulu wina amene ali ndi uthenga opita kwa anzathu a chipani cha Democratic Progressive Party, DPP, kuti ayo akapanda kusintha khalidwe kapena kusintha mmene akuchitira zinthu, ayiwale zowinanso masankho amene akubwera mu Septembala chaka chino cha 2025. Tiyeni limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timvere mkulu ameneyi kuti kodi mfundo zake ndi zotani pa nkhani imeneyi. Mpakamaliza, chonde musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Amwene, ine chimene ndikhoza kukuwuzani, ndikamanena kuti DPP silowa mboma, mwina anthu ena ake timakhala nunkhu tikumve wosamva chimene ife tikutanthauza. Timanena tine za Saulos Chilima, nthawi inake tintakhala pa msika timawuza kunati, koma Saulos Chilima iye uchayo chaka ichichi sichingamuthere. Amwene, MCP, kwa anthu amene mwina sayizindikira bwinobwino, MCP ili ndi ma tricks opsa MCP, ndipo mudikire kuti akangoti atsegulira kampeni, ngati pali anthu amene azunzike zedi kwambiri, nambala 1 mukhala inu ya DPP, chifukwa mutati muone ngakhale misonkhano ya MCP ili against ndi inuyo. Ndipo MCP ja pano pachichita kulakalaka kuti udindo uja bola upite ku chipani china chake kupatula DPP. Izozo ndiye ndikuwuzeni ndithu, ngati pali mpikisano umene ulipo ku nkhanza, osati tukapena kuti kuwina kwa chisankho, koma mpikisano umene ukhalepo pochitana nkhanza ndi pakati pa MCP ndi DPP. Ndiye chimene mungayembekezere chiona kuti MCP, president wawo Chakwera, asilikali amankonda, apolisi amankonda. Inu a DPP, apolisi, asilikali samakukondani chifukwa amakugendani kundilande. Ndiye muona zowawa, chifukwa Chisale payekha sangakutetezeni. Chimene ichocho ndiye muchidziwe. Achimwene, ndikhoza kukufotokozerani bwinobwino kuti inuyo muli mboma, anthu nkumakutukwanani, asilikali anthu kumakugendani asilikali ali pomwepo, apolisi kumakupangani chipongwe anthu apolisi ali pomwepo, mudziwe kunena kuti inuyo bomalo anthu sakukufunani. Chifukwa choyambirira, bomalo ndi limene silikukufunani inuyo, chifukwa tu bomalo ndi limene lija apolisi po apolisi aja, asilikali aja, ndiye bomalo. Ndiye anthu amene ngati inuyo sakukufunani, ma department amene aja, mudziwe kuti inuyo mumagwa mofulumira. Ndiye ni boma lake ndi la DPP ili. Ndiye muone anzanu lero lino, nthawi ija ndiye mademo amangochitika pena paliponse, kufa anthu, kutani. Lero muone mademo aja, mukasonkhana akukuthirani utsi, asakutheka mademo aja. Ndi chinthu chimodzi chimene inuyo a DPP mukhoza kumaona kunena kuti, koma zimene akuyankhula anthu izi ndi zoona zenizeni. Ndi sibwino kuyankhula ngati dolo ife kumene mmayankhuliramo, zimene zipangisa anzanu aja kuti bola aliyense ayime payekha payekha, tione tonse tiluze. Ndiye muone tsopano zimene zichitike zake, chifukwa chonati inu a DPP mukatsogolanso mmayankhula mwakunya, simuyankhula bwino. Ndifake mukumaona anzanu aja aliyense wapindirira ndevu mkamwa kunena kuti apapa nime tione kuti dolo ni ndani. Taona Nankhumwa mmene akutengera anthu. Ndiye muonenso chipani cha UDF ja, kuti kunali kumvula, koma taona nikundira ndi kuja mmene kunalili anthu kumene kuja. Zinthu zimene zichazo inuyo mutu mwanu muziziyenda kunena kuti pa home ngati pakuchitika uchitsiru ngati umene ujawo pa home, mpaka ma candidate woyimira ujeni u president 4 kumwera kokha kuja, ndiye inuyo mukuti DPP iwina. Iwinira kuti? DPP iwina, iwina, iwinira kuti DPP? Ndale tu, ndikuwuzeni, ndi masamu. Ngati simudziwa, ndale ndi masamu. Ndale, ndale tu ni masamu. Pa home pakangochitika uchitsiru pa home, choyambirira pamene umamba kugwera ndi pati? Ndi pamene paja kwa eni sadalira. Sakubisireni, nchifukwa kana amene kwa eni saotchera nyumba yawo, eni saotchera mbewa kwa eni kwa eni. Mutikaone Chakwera pa Lilongwe pajapo mmene akututira anthu, anali kwa Malembo kuja kwawo kuja, si edit zimene zenizeni ndithu. Chakwera Ntchisi, Dowa, Lilongwe, Mchinji, musaganize tanga ntayi ukuso tifikenso kuujeno apa Nkhotakota, Kasungu. Ife timakhala kumene koko, osati tikungoyankhula, timakhala kumeneko. Ndine wakumangochi, koma ndimakhala pa Kasungu pa boma. Koma ife Achewa timadziwa bwinobwino kuti iwo aja amakonda chipani, sikuti iloko zinthu zikhati sizikuyenda bwino, koma iwo aja amakonda chipani kuchokera kale MCP ili kunja, koma iwo aja amavoterabe MCP nthawi zonse. Ndiye lero MCP ili mboma, anakulandani boma lija. Ndiye apapa m'malo moti muzichepetse, munene kuti ayi, ayi, apapa dini mmene zilili, zinthu zavutadi, anthu amujoyinane nawo mugwese bomali, koma mukuyima pa mtunda. Ndiye muona zotsatira zake kusogoloko. Ine koma ndikutsimikiza pano kuti singawine DPP. So padakali pano, ngati munaluza muli mboma, umakugendani asilikali ali pomwepo, apolisi ali pomwepo, makhoti kuma osamakuyimirani, koma muli mboma. Ndiye apapa mukuti tikhala mboma ndi matama amene mupangira kuti tinapita kukadya ndalama zija, kuyankhula chisale zicha. Munthu uyo ndi amene amaononga dziko, ndipo ali ndi katangale, akhuzidwa ndi katangale, nkumakayankhula kuti tinakadya ndalama. Munthu nkumayankhula zinthu zopanda nzeru ngati zimenezonso. Ndiye ena anu mumangobwera papa, mungoti bwebwebwebwe, simuona zinthu kuti zikuyenda bwanji. Ndale, ndale, ndale zimafunika munthu uzichepetsa. Musaganize ngati kuti ena aja otsutsa zipani zina aja alibe ndalama. Ali ndalama. Ndalama ndi kumalisechetu, ndalama nkumpheto, saonesana. Ndiye munthu sangamayime, munthu akuganirizidwa kuba, nkumati tinakadya money, tinakadya ndalama. Muganiza kuti mmene akuvutikira anthu ku Malawi ayiona bwanji DPP? Ayiona bwanji anthu? Kodi inuyo mumangosangalatsidwa mukaona anthu aja pa msonkhano paja ali bibibibibi, basi mwati onse aja ndi aifeyo? Ilo kwati mmene ndilili ine wa chipani china cha UDF, ndikhoza kayima pamene pajapo, inu nkumawerengeranso kuti kuna kunabwera anthu, koma pamene anthuwo ali nzipani zawo. Tizikuwuzani, inuyo muzizifunsa funso kunena kuti kodi ife mademo ankachitika pena paliponse kuchokera ndiponso mademo ngati taona ife mademo ndikuyamba kwa DPP, kuyamba mwa Bingu Mutharika. Ni boma limene linayambisa mademo ndende la DPP, la DPP. Ndiye muzidziwa kunena kuti bomalo ndilolephera, silidziwa kunyengerera zinzawo kuti a apapa ni mmene zilimu ati nditereni. Inu mukumbukira acheya akulamulira, Kamulepo Kaluwa anali wa mavuvu, koma acheya atu amankwanisa atu kumutenga Kamulepo Kaluwa ujayo, amadziwa kumunyengerera nkumumuunikira, dziko limakhala chonchi, dziko limakhala chonchi, ndikumagwirira limodzi sonda acheya mpaka 10 years yonse phu. Kudzabweranso 5 years iso yawe wamenyera abingu achitsiru ajaso kuwinanso lero. Ndiye kumazitenga ngati kuti inuyo a DPP ndi anzeru, pomwe mademo anayambika nthawi ya DPP, nthawi ya Bingu, mpaka munthu kumwalira nkumana kuti alodza, alodza kuti anamfa ndi BP amene achakaya maukazembe kutha maiko ndi maiko mpaka kufika sazi yoyima, china chilichonse kuyima kuchoka cha muulamuliro wa DPP. Ndipo satamwaliranso anthu amapanga chipongwe kwa basi, osati kumulira kuja, koma kupanga chipongwe. Zimene chocho ndi umboni umene umasonyeza kuti anthu samakukondadi. Mwamva, zinapangisa madera ena ake ngakhale atamwalira Bingu anthu amasangalala kumamwa matilumu, kumamwa matiyi, ngati muna kumango chikuja, mpaka anthu amafika sazi yoma kumagula phala la mpunga lija nkumadya nkumasangalala kuti chinthu chachoka, sitimamufuna ife amene uja. Chifukwa chiyani? Usogoleri ukakhala wonyasa, anthu sakukonda. Ndiye mukamabwera apa pa DPP kunena kuti ya ife tiwina, tiwina, tazichepesani, ndiye muone kuti kodi ndale ziyenda bwanji. Mukamapanga chonchi simungawine, sakubisireni pano okha, inuyo simungawine. Andi ngakhale mwapanga mgwirizano ndi chipani cha ujeni cha Ford, si chipani chimene chicha, chipani cha dzina chabe, koma chilibe zinthu zonena kuti chimakopa anthu. Iyi ndi mundiuza chabwino inu, mwachisanza wa Ford loko ku Blantyre ingapeze mavoti ochuluka? Loko Lilongwe Ford inambe yapezapo mavoti loko? Chabwino, mundiuzi, tandifusi, tandiuzani, kumwera munambo ambapeza kuno kwa Ford tiyatolera loko ma MP awiri? Ah, inu chipani chimene chichi. Ndiye inu a DPP mukamayima apapa, mumayima pachulu, zikungokutayisani nthawi zimene ziyandikuzeni. Muzidzifunsa kuti kodi tinatulukiranji? Ndiye ngati munatuluka, mukuyenekera muzichepetse, koma ni mmene mukuchitira musungawine, chifukwa pakhala nkhondo pakati pa DPP ndi MCP. Muziona, muzimvetsera misonkhano ya MCP akamalankhula, akukhala kwambiri against ndinu. Simungamve kutchulapo chipani cha UDF kapena kutchulapo chipani, zipani zina zake, ayi. Mwamva? Koma inuyo mumaoneka kuti mukamapanga misonkhano yanu yokupsya mtima ija, china chisale aja akuonongerani zochitika. Inu ngati simukudziwa, sakuvoterani anthu. Anthu kuti sapita kumene kuli mikwiyo tu. Ndikuzeni, ndi zokhazokha zijana natopere muzi kuti loko muwine, suti muzayendesa boma, muzankhala zoti muzalimbana ndi MCP. Mapeto ake anthu afuna chitukuko, inu muzalimbana ndi MCP. Anakugwetsani kale. Apa kubwera malipoti ati mmapha malobino, ndiponso apapa akuti iyayi, aujena awa, awawa, awa president a UTM wa akuti anasokoneza ndalama, iye ndiye ofunika ayankhe apa za 7 days. Tima tikumvera tife china chilichonsechi. Zimene zija kodi akaziyamba kuzikoka sizikakukhudza kumtundako kwa candidate wanu?